Tovar hem Langkanglum. Karbi Anglong puthot so-arlo asong amahang kapathek. Bokolia Zonal Festival adim kapangthai. Kardom, neli Karbi Birta thanbang Sami Durmi Beypi. Non arju-ik tha birta angton pen. Bokajan LA kaparlo number 22 Sarupathar MAC constituency ahavar hem Langkanglum. Paipai niphai 26 arni inglong ajeng anatthu arve kejang kethepik ajok inglong alang rong along nangtopak pen Paklangso, Pitiadong, Rongkimi, Balipathar Bazar lapen Japrajan malom don 100 ra don 70 ahem lang inglum pithailo. Kopai keme anerlo aporsi lang kethe ajok monit atum ke thangthelang. Seta hem along hormu hortar haihui kachesaidun tong thekthe ajok penang atum ahem ahormu nahoklo. Laso abirta kelong pen local MAC mate EM Jagat Sing Engti ta adim humri dam pusi birta longpon. Halapu Bokajan SDO Civil atum pen ta humri damsi tongsekot kecho aphan sang quintal 16, ingti lin 96, kecho ajangthu lin 96 lapen dali haihui pajirponlo pusi birta longpon. Non don 176 pen bang 168 atum relief camp ason pensi dobomlang. Itu ke 22 nong Sarupathar Rongkimi LP School along. Pini nelitum dak nangkahumri pen ketheklongpon lake lahenlo. Patumi ajo apor inglong anatthu pen arve kejang kethe pinpe ajok la Balipathar ahavar Rongkimi, Paklangso lapen Pitiadong, laso thaksi penang an laso ahavar along lang inglum asi monit atum ahem lang inglum asi dothai avedet pen ajok relief camp an sitame donangkoklo. Non alanglitum relief camp dobom ahut nelitum nangkahumri pen theklonglo. Dak la alangtum kadokave sitame relief camp kedo atum nangsaidelo. Tame pini nelitum theklonglo dak jitu Bokajan SDO Civil pen sitame penang an dak sang lapen dali lapen kaprek kaprek jangthu haihui sitame alangtum arjulongsi chinisi dak nangthonlo pusi nelitum birta longpon. Lasi non jong abangke alangtum kasiksak lapen pine kesung sitame la-an thekponlong lang kecho kejun haihui sitame longponlo pusi nelitum thekponlo. Lasi non jasemet abangke ajo kedoji abang kota tong kedo pune labang nelitum chinidundelang. Lasi la haihui sitame ningthelo je sorkar atum langponpo lapen lahai Langkanglum adim sitame langdam pen la keter kopipima angnim lahaihui kementhu kemen undut tahai. Lahai sitame ansose kelangpipon pen ladak pine pine medicine haihui tame ketai nangji lason do tahai. Lahaihui tame langponpo pusi ningthelo. Pen Bokajan pen neli Anand Terang, KAT News. Laso amathe alam abangke ahoklo, patumi tu 26 laso August achiklo, laso inglong pen kevang alang bahari alang ketheso kali, laso alang ketheso pen ajoine amat dak arat don 178 arat aphan inglum lahenlo. Lasi labangso department pen SDO Civil Bokajan Sub Division ahin pen alanglitum laso relief fund aphan ongdung asang lake putang arat aphan an ronlo, lasi more than 16, 17 quintal asang dak nangthonlo, lapen dal ta 4 quintal nangthonlo, lapen ingti ta 2 quintal nangthonlo, lapen jangthu lok ta ting throk sose nangthonlo. Lasi labangso akerap kipi aphan la department aphan ahokpet SDO Civil ahin aphan ta choro parpiklo, lapen dak Diphu Circle along ladak Management and Disaster anat Field Officer alangli Tissopi alangli dak pedap methang visit si labangso akesung arat aphan alangli information pi, lapen dak ahokpet mondol akehai alangli dak chepaduk-o pensi labangso keduk arat atum aphan la relief camp kedo atum aphan la kecho kejun ahormu angton pen kipi pachokpon theklo. Lasi labangso aphuthak nelitum rat kesung arat atum ahin pen ta labangso choro parpiklo pusi neli ahin pen lamthe paklangdunlo. Karbi Anglong along penang an so-arlo asong do. So-arlo asong do puvoiphit seta Karbi Anglong along Paipai niphai 27 arni akimi so-arlo asong amahang pathekpon. Karbi Anglong Women Justice Forum pu akimi amen ir pen Karbi Anglong along puthot so-arlo asong amahang pathekpon. Laso akimi asong kachariji aphan Violet Beypi aphan maiphi, Bonting Lengpi aphan dun maiphi, Jelin Rongpipi lapen Mirina Beypi banghini aphan kongchunbang, Angela Bongrungpi aphan chunbang, Nirupama Teronpi aphan dihin rimbang lapen Priscilla Terangpi aphan bangphi arpu pekponlo pusi akimi asong amaiphi Violet Beypi pherangke atum pen kachingki kachethan ahut ningje. Social organization itum chepangrumsi itum phai pupe, jati chipupe, dhorom chipupe, lapen party itum chipupe, isivek, isi so-arlo social organization itum form, one platform. Lasi laso keseng, atum itum sengponlo, Amlapatty Dimasa Club alongsi itum chingrumsi itum sengponlo, lapen itum chingrum total 25 kachetonglo. Kaprek kaprek apotsi kata chetonglo, di Karbi Anglong district anke 26 ta, 26 ta apotsi itum chetongponlo, lasi itum chetong pen itum isi itum committee abang sengponlo, ake Karbi Anglong Women Justice Forum. Ladak chethanme Karbi Anglong Women Justice Forum akimi so-arlo asong Diphu Dimasa Club ahem alongsi Paipai 27 arni amahang pathekponlo. KCS Bokolia Zonal Committee pen ta Chiti achiklo Zonal KYF katolonji aphan chesik chedang pontanglo. Zonal KYF arong aje katolonji adim 27 arni jutang kachinghon atum jakong chipipon. Along kaprek kaprek KCS Zonal Committee atum Zonal KYF aphan kachesik kachedang pon asonsi KCS Bokolia Zonal Committee pen ta chesik chedang pontanglo. Pining ke Ruktalin aningkan asap alon padoji pu alam pen Bokolia Zonal Committee pen ta arong aje kedoji adim dengkimo apam pathek pontanglo. Paipai 27 arni jutang kachinghon abangphu atum jakong chepi pen dengkimo apam along rat akam klempon. Rat akam along Phuloni MAC Dorsing Ronghang ta chetongdun. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dashwini Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District Karbi Anglong, Assam. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Tihina mo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang Paipai 27 arni Bichung Rengthama arat aphan sang bosta isi isi ronpon. Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut alam chak ateng Paipai 27 arni CEM Tuliram Ronghang a constituency arat aphan sang thoila isi isi ronpon. Karbi rongsopi lapen vomu atar arat aphan akejoi pen sang thoila isi isi ronsi Council kilik ahut rat aphan kachechak alam chak CEM Ronghang chepapleng. Nagaon along Salpha asongja Mun Bora aphan katumpra alam inglong ahavar Karbi Anglong anatthu anta nangdang. Nagaon along Salpha asongja Mun Bora aphan katumpra alam pen Paipai 26 aningve AASU, Assam Jatiyotabadi Yuva Chhatra Parishad lapen Alva abarim atum Parokhowa 36 atovarpi Soding Thengtom Otkrai pen armu chejeng padopon. Lapen Mun Bora aphan katumpra abangphumar aphan prapjin pen ingsai pasodak nangji pusi kachesong arat kehang padopon. সভাপতি, সম্পাদক প্ৰমুখ্যে সদস্যবৃন্দ, আজি আমি কিয় প্ৰতিবাদী জোৰ সমদল কৰিবলগীয়া হৈছে আপোনালোকে সকলোৱে জানে। আজি আমি আমাৰ নিজৰ মাটি ভেটিৰ ওপৰত আমাৰ নিজৰ নিৰাপত্তা নাইকিয়া হৈছে, আমাৰ নিজৰ প্ৰাণৰ কোনো নিৰাপত্তা নাইকিয়া হৈছে। আজি অসমখনত এনেকুৱা হৈছে, এচাম বাংলাদেশী বণিক গোষ্ঠীয়ে যিটো দপদপনি চলিছে, সেই দপদপনিৰ বিৰুদ্ধে আমি মাত মাতিব লাগিব। লগতে আমি প্ৰশাসনকো এষাৰ কথা আমি আজি ক'বলৈ ওলাইছোঁ, যাতে আজি প্ৰাক্তন আলফাৰ 23 তাৰিখে নগাঁৱত প্ৰাক্তন আলফাৰ মুন বৰা লগতে তেওঁৰ সদস্যবৃন্দক যি নিৰ্মমভাৱে এটা প্ৰাণে মৰাৰ পৰিকল্পনা কৰিছিল, তেওঁক বৰ্বৰভাৱে অত্যাচাৰ কৰিছিল। Pini abirta abang ke lapu-an si kangton iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, domi thakme, kurvangthu.